Ang oro no nokol phai hapna nai jrok. Hello. Mani, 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 mani. Oro to mutu mani to ya. Second floor phaikha de, officer phaikha de. Doi, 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 jaga. Oh. Second officer kam O bwskang tongwi di. Hey, hey. Detail তো করে রাখি স্যার, রিপোর্ট দিয়ে রাখি স্যার। এর অফিসার আবার। Sir, sir. আপনারা 2টার সময় ঘরে গিয়ে ঘুমাই থাকেন। আপনি 2টার সময় টাইম না? বাইরে যান, মোবাইল বাইরে যান 2টার সময়। Actually, tini se chini o je Khumulwng party office o asugwi chini kormi rok bai kok sana hinwi just ang phai sogwi doromni, tai phai sogwi doromni, 5 minute phano kaya khna, aboni bisingo no Tipra Mothani kisu gunda bahini rok, borok saimaya borok no uansugwi hotat khlainai, kunu kok lam kwrwi, hotat khlainai, chirikhogwi phainai attack khaibaikha, oro meeting o suru khaina hinwi aswk laimani jorao. Party office haino hai bisingni manwi thangwi tai chini gari bike bahairok bangthok thangwi. Tai phai phainai borok haino hai, mane tong kosong tongmani chini je Khumulwng je o jagao ekdom peaceful chwng jotono nini ani kwrwi phainai peaceful maintain khai tonglaima jorao hotat khlainai. Tong kosong tongnai bibranto khainani, hai khe ba Khumulwng elaka o haino hai bibranto khainani, abo hai borok chokranto tikhlai tongkha, abo chwng jotono saimano. Tai chwng chini bukhuk twi hwnkha to kuno abo hai uansukmung kwrwi. Chwng ja ja jaga chini kormi rok bai aswk kok sanani bagwi no, abo tini je chini samung rok tini chwng kisa kok salainai hinwi aswk lai abo balok laikha hinwi chwng aswk laimani o jora hai pura attack khai abo bong bepar. Kebo khoroksa sak sak dukhu mamani khobor to kwrwi kho, hai phano. Malkhung rok koita rok bukhuk abo chwng tabuk naikha khe sai mannai, o jaga tabuk khorok bwswk dukhu mankha, hai khe ba chini gari bike koita rok damage wngkha chwng abo tabuk hisab khai naikha khe sai mannai. Khorok bwswk phaina jana. 30 theke 35 jona borok phailai hwnwi chwng sai mano. Chini je kormi phataro tongnai borok koi jona no sinikha. Ar tabuk naina lekha hwnkha hwnkhe to jotoni bumung no chwng sai mannai. Koi jona borokni leadership tongo ah jagao. Koi jona bumung. Acha, sir, tei kaisa bwskangni je election twi to Bubagra bo Delhi o kok sai tongo central body ni borok bai nokni je party rok bai. Phiya ba tamo omo hai uansukgo tamo sanai? Actually, abono hwno chwng tabuk, chwng to jotono slai songgothon bodol hisabe chwng Delhi o chini sorkar, rajyo o chini sorkar. Tabuk rajyo o chini tinta party milwi nai, jemon BJP, IPFT, Tipra Motha milwi chini, mane tinta party milwi chini government state o tongo. Khe ADC o 2021 o borokni phaijak, 2026 o bo haino hai borokni phaijak. Hwnkhe tabuk je VC election o twinai chini bubagrani netritwe o Delhi ni je chini BJP, mane saka level ni kuchuk brem ni je chini netritwo rok bai kok salai tongo, chwng abo sai mano. Hwnkhe obo hai jorao jodi obo hai tong kosong tongmani jorao lukurok no bibranto khainani hai khe ba chwng je peaceful maniwi nai chwng o jaga kemno kuno hamya chaya khaiyawi nai ekdom tong kosong tongwi tongma jorao bahai khai wngkha hwnkhe tabuk public tei lukurok borok sai mansinai bahai khe bo twi khe chwng abo tong khang khe ba chini elaka o chwng tong kosong tongwi mannai abo lukurok borokno si. Oro khe kuno nai mwthang rijak kwrwi de? Nai mwthang actually thangnai state ni bwkhak twi chwng sawi nai. Chini party ni netritwo rok bai salainai ba kuchuk beramo chwng salainai ADC election ni pore o je violence wngmani, aboni pore o kisuta din tongkhana, aboni pore o tini rogo wngkha ang phai nuk phaimani o jaga kuno nai mwthang bahini rok hai khe ba chini police prosason jaga chwng nuk phaiya. Acha, thanai rogo to nukgo, phiya ba tini nukliya ta hai. Tini khe nuk phaiya ang. Acha. Thangnai rok khe nugwi tongo. Hwnkhe chwngbo phaitama kom no, party office jehetu chwng masa waisa bai rok aswk abo hai tako jehetu ruling o tongo. Central tei state o chini government tongwi tongma ba, tabuk bwskango chini VC election, VC election o chwng kwthalai da election contest khaina ba bo bahai wngno chwng abo to tabuk silaiya. Hwnkhe abo hai jorao jodi abo hai hothat sa abo hai wng thang tongkha hwnkhe to abo borokno jobab rwnai hai se. Koita rogo patimung wngkha na? Eko just 15 minute age, tabuk koita baji? Just 3ta. Acha. 3ta, 3:15 ni bisingo abo ghotona.